Dibuka dulu kesingalang lalaya ampun baribu lekali ampun ampun sabalende latuan ai lasa kapalone latuan ai lariso ai wainan disusun jari disusun rila maaf ne latuan ai nanaka mi pinton dengan larin sawai latuan ai oi singgalan tadang ngaruntua urang babalien dela tuan oi hinggo jalan dela risoi la sembayo oi rang napai jo hati rusua urang nan tinggal dela tuan oi tala mamakan dela risoi la sembayo nan bagurawan de hasil kini la olan lai pasam suden lai masuk sanjung oi tiga ugai la 78 dapet bakan dak samalam ko tuan nai biarlah kami manenangan deh budak arista dari madu doyo Pak Pendila iri duduk di muka de apa oi
dapat bagu rasa kali konde apa oi la barakasa nang dalam hati mak darwin si kumbang kalai tibo dari sungai lilin kanduang letibo ramanya oi dapat bagu rao kami dapat bagu rao mawanyo kami barakalamu macam iko dakan dua gai mana tirilah kawan kini mana tirilah kawan-kawan malam kini dia gialin tawa siang boleh
Kiro ini bagara-gara nyi ombak nanyi ombak gara-bagara. Iya, enggak ada tadi. Apa namanya boleh? Apa saya? Apa namanya boleh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dusana pancinto talang sarwe khususnya pancinto salon nenang cimpago talang dusana. Selamat malam kiniko amboyal malai ado ai cimpago ado alga utama nak mengawali dusana 2 jam kemuko tentunya cenah biaso. Dusana sapagurawan khususnya salon nenang cimpago talang cenah biaso kita kamaudaro 2 jam kemuko. Tetap dusana tinggalkan like dan komennya, bagikan ke grup-grup Facebook Nanado. Sudah turun sana bantu bintang Jo Katidiang Mak Sati samalam ko. Bakanda ke lagu Balam Joran Tiang Cie semalam kini Bu ya spesial untuk Mama Putri Amelia Indramayu ada. Jadi di sana kesadualahnya nalah hadir nalah tipe malaki Mak Sati kita datang mak gawai di madu duanya nalah mak gurau malam kini. Bakanda lah semalam nangko biarlah kami nak bernyanyi. Bantu share ke grup-grup Facebook Nanado. Aduh. Bantu share, bantu bagi-bagikan dulu. Kita bagi-bagikan dulu ke grup-grup Facebook Nanado. Dusana kesadolahnya karena sabantalai co bincang-bincang gitu ke petangko ketika bergurau semalam suntua. Dalam rangka menyambut hari kemerdekaan nusul dari dusana kita. Mohon maaf kami dulu selaku sepangkalan kita tentu pemusyawarah untuk mencari ketemu pakai untuk bagurau semalam suntuk bisu itu dalam rangka memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia. Jadi untuk itu marilah kita musyawarahkan baa narancaknya. Selamat malam udah Arista DKI setia monitor semalam kini John Rabab Solo selamat malam dah John 3378 udah selamat malam udah di Papua udah Arista udah supir Marajo Lenggang selamat malam para pencinta SDCT semoga sukses lagunya 3 bulan cinta tajalin udah Arista Mak Darwin Sekumbang lagu Baburu Babi Pak Anwar Effendi Pak KB mintalah lagu untuk Mak Faisal Cie udah Rizal Mersing semalam apa lagu Dendang Mantap semalam kini Bu Yel mantap lagu dah udah Putra Perdana Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Dusana pencinta SDCT semuanya salam arek Bandusana Bukit Tinggi hadir Bu Yel Malayop udah Putra Perdana Nyomba semalam Ampia TKB Ambola Pawirdi semalam Riko Ase salam bagurau kasadonyo udah Rizal Mersing Riko Ase Bang Kindang hadir Putra Perdana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semalam nyomba Pak Anwar Effendi manu dusana kita nan lain di SDCT mari kita musyawarahkan untuk kedepannya. Nafriadi Klumpang Jaya Bengkulu lay hadir di Malayok udah Nafriadi Klumpang Jaya semalam Mak Nyamba, thank you Bu ya lay bahasa pojo awak batohnya. Elang Sebumi, semalam Pak Weri, Pak Wirdi, udah Arista bakanda lagu Balam Jorantian Cie semalam kini Bu ya spesial untuk Mama Putri Amelia Indramayu. Udah Effendi Lutan, Namrado di Kuala Lumpur Malaysia. Salam dari Batu Sangka. Di Batu Sangka Pak Effendi Lutan gini tuh. Selamat malam lagu Ambo Balam Jorantiang. Maolah nak dapat keluar sanjo dobo ya. Balau beko nomah olah gak ke 10 hari. Dasri Sutamarajo, Putra Perdana samalam Dinda Elang Sabuni, salam arek Bandung sana ada. Pak Weri Waalaikumsalam, numpang di Balam Jorantiang namawan akan jadi. Minta lagu rotok padang gantiang cik ni kecek Pak Effendi Lutan. Semoga sukses lancar acara kita SDCT Bu ya Malayo, Pak Weri, Pak Wirdi, Edi Sultan bin Ali, salam bagura untuk desanak sadonya sukses selalu SDCT. Yuk Mak Darwin Sekumbang bantu share balik dulu di sana
Mardison Sekumbang Bogor hadir, Mak Freddy selamat malam Mak Ferdi. Udah Rizal Mersing, Putri Minang Pekanbaru hadir nih ya. Ambo baru pulang ke kampung nih. Oh Pak Effendi Lutan lain di Batu Sangka gini. Kami tunggu hadirnya di Mako di Pondok SDCT. Supirman Rajo Lenggang selamat malam. Batu ser-ser deh lamahin malam kini leh. Bawa ke musyawarah. Di sana mohon di komen di bawahnya, komen-komen. Mohon di komen untuk persiapan. Kalau dapat ketemu fakat kita adoan bagus malam sudah. Kalau indah kita adoan. Nyonak jangan sampai membarean. Diagih dulu. Balam joran tiang. Ainan kandung nambe bamanuang minta lagu samalamku kanalah kampung kana tapian rantau derana bundo oi daerah rantau kanalah kampung kana tapian de ama oi rana bundo Mulo denai bimbang joragu dalam iyo udah bak denai manangguang sansaronyo denai manangguang oi udah oi sansaronyo sayang udah denai lah tahu ibarai burung nan joran tiang katampe hinggo samantaro katampe hinggo de udah oi samantaro sama sodaun sadang rimbun katampe hinggo jobata dua habis bulan baganti tahun buruang baran suwa tabang jawa buruang baran suwa oi udah oi tabang jawa Udah Rista meminta lagu, ya Amba minta disapo puloi karo kami menunggu, oi jorang rantau dekan duang bilo basuo kaharo sajo awak menunggu, oi jorang rantau dari stabilo basuo Anyambana ambela ragu banyak kemajuan kini deai barakallah mau kami menunggu sayang jonyi ombanenyi oi tabang kalai barakallah mau menunggu sayang jonyi omba udah rista oi tabang kalai Mama Putri de Amelia Bahitu kanda sama langgo Barajorang rantau takana Kakuru ibadah de ama Mami kiaganyo
joran tiang. Diagih dulu Pak Buru Babi untuk Mak Darwin Sekumbang. Dusana kesadolahnya antah sinyal kami kurang elok. Dak keluar Mak Sati jo Mak Gawai di layar monitor. Sementara Mak Freddy kita sedang di perjalanan. Ayo. Untuk memeriahkan 17 Agustus bersama SDCT dan para pencinta gurau untuk menjalin tali persaudaraan Cak Bana Boyata. Mohon di komen di sana kesadolahnya. Wah, lah masuk komen udah supir Marajo Lenggang untuk 7 Agustus 91 di layar monitor kita. 5 alamat Uni, udah Pak Effendi Lutan alamat kami tapi di Alahan Panjang Kabupaten Solo. Kata, lah lama Pak Effendi Lutan kau menonton ah? Hendak dia tahu alamat awak gitu ya. Bapak ngalek air lu mencogok lek ayo. Kemana kau lale nak masuk awan lo kau lagi apa komen lah dari sana kasadolahnya. Yo kak kita hadirkan pulau balik bergerak semalam suntuk. Atau itu kok le setuju kita tapi jangan sampai membarean. Kok le setuju mohon di komen surang baru. Bakanda kaburu babi, biarlah kami mendendangkannya. Bakanda kaburu babi, biarlah mendendangkannya. Barakallah mudin menanti, bila pia gurau macam iku. Barakallah mudin menanti, bila pia gurau macam iku. Bakanda ada para sayani duit, da putra perdana semalamku. Urang rantau deta dengan sakit, anta bau bende anta tidur. Urang rantau deta dengan sakit, anta bau bende anta tidur. Oi tasabui baburu babi, oi kini ko lagunya minta. Oi tasabui baburu babi, oi kini ko lagunya minta. Bila lupa lalari, samui di karan lamanya lah. Babila lupa lalari, samui di karan lamanya lah. Ko baburu-buru lah udah, nan pulang nyoleh patang-patang. Ko baburu-buru lah udah, nan pulang nyoleh patang-patang. Lupalah payah de bagaja, nan dapedag yang samui urang. Lupalah payah de bagaja, nan dapet samui urang. Lupalah payah de bakaja, nan bagu rasa malamku. Bapak kena lupa dari Jawa, di kampung Kambiang di Sosonyo. Bapak kena lupa dari Jawa, di kampung Kambiang di Sosonyo. Oi di mana dah kini udah rista, bagura udah semalam nanggung. Kanduang biasa jo lupa Jawa, kata gamang jo lupa kampung ko.
hati nang kare we kare kara udai barai rang paburu baka jalai ka bangkai indah udai barai urang lapa buru baka jalai ka bangkai indah asa dape lupa maeso dapara lu ya punya kawan di salipe lupa baso di Jawa tiba kajaran di salipe lupa baso di Jawa tiba kajaran 200 bintang kanalah tiba dari Mapedi samalam kini dari Pak Uwala tiba pulo iyo basamu mangkok manjadi dari Pak Uwa kanlah tiba pulo iyo basamu mangkok manjadi Pak Uwa eri kandakan lagu nak kami agi apa samalam ko lagu apa de Pak Uwa nak katuju mulia diginya enggak samalam ko lagu apa de Pak Uwa nak katuju mulia di sapo samalam ko udari istana nelo budi tanpa gurau bananyo elo baso cinto ibana seni tradisi nabangki juo budaya kita cinto juo seni tradisi nabangki juo budaya kita atunya ha bantu share balik sana. Terima kasih Mak Freddy kita 200 bintang, Pak Weri 75 bintang, bintang kita baru 275. Atuh bantu share. Mau kasih lah basapo kami mumpung kawan alo rami boyel barilah untuk amboci dulu jadi Pak Uwa apa lagu Pak Uwa tuh mau kasih lah basapo kami boyel jaya lah selalu anaknya kesenian tradisi Minang kami bangga aja tradisi Minang walaupun ambo masih keturunan Jawa tapi ambo bangga aja tradisi Minang itu nah perlu dawa udah resta ini wati sila selamat malam dan supir Raja Lenggang Pak Wirdi Mak Sati kama ya Mak Sati Mak Gawai di mak lah duduk beliau kok ada bintang kita baru 275 bakal itu ada ala gua leh 3 bulan cinta tajalin siapa minta tadi Superman Superman Raja Lenggang 3 bulan cinta tajalin Lupa rasanya
bagikan tuh sana sinyal awak mungkin tuh. Bantu share. Oi bio bio manggung guarantai onde la tuanai manggung guarantai rantai manggung onde la tuanai sidula dulang onde la tuanai sidula dulang. Oi sio sio mambao sansai onde la tuanai mambao sansai sansai mambao onde la tuan den badan den hilang onde la tuanai badan den hilang. Yuk Bang Uje, semoga lekas sembuh. Selamat beristirahat Bang Uje Ramli, badan kurang sehat. Ilia kureta oinan barantai onde la tuan noi oinan barantai baranti tantang onde la tuan nai oi muaro onde la tuan nai oi di muaro. Oi nan lapatui ati dan risau onde la tuan den ati dan risau. Oi sari ibana onde la tuan nai samusim nangko onde la tuan nai di musim nangko. Oi nan maasati Allah mancogo onde masati oi Allah mancogo kamano mama onde la mama oi de saja sajo onde la mama oi de saja sajo. Kami menanti laro aro onde masati onde aro aro kamano kanduang onde la kanduang ai sama lam nangko onde la tuan ai sama lam nangko. Tuh kasih langkok lagu Mak Sati. Dia gih dulu Kak Bangga 10. Pak Palu selamat malam Pak Palu. Pak Palu telah baik datang baik tu gurau semalam ko. Biarlah kami ansu-ansu padendang untuk elok katibonya. Bintang kita baru 375. Terima kasih 100 bintang dari Mintu Susi. Nusana kesadolahnya bantu kami berbintang malam kini untuk pencapaian target kita 2.500. Tidak sampai target siaran tetap kita putih di 2 jam pertemuan. Pak Zulfami Soimi Kemang Sayu selamat malam. Jadi kepada dosana kami koyong kita ke Bagurau lo balik Bagurau semalam suntuk penyambutan
Agustus itu mohon di komen di bawah. Pokoknya jangan sampai membarikan dusanak-dusanak kita baik yang di kampung ataupun di perantauan. Mohon di komen di bawah. Baru 2 orang yang setuju. Aku bio-bio nama lagunya mak permintaan Kak Sultan nah. Bio-bio kecek balo lagunya tadi. Lama mana kecek mama beko meminta lo di mama nama Kak Sultan. Biar lambe asale tibo asale gole kamanang atu kecek mak Satina. Nyanyi lagu arau baru bu. Arau baru. Tengah malam puku ada balik. Oh badan tangan bari lawi di pantai Banda 10. Den pandang dunia sangai lawe taga de badan letak pawi tepat soiman di patagai. Oi bakanda Banda 10 biarlah kami mendenangan. Oi lapatui hati dan usuh barakalamu menantikan mak. Oi 10 Banda 10 bagura sama manangko lapati pulo kami rusuh amak sati takwi kasih nak sampai semalam ko atau pasal pamiso ini kemang sayo tagak bende tampak dari pulau Aia tando negari dalam parang denai mandanga kabasai ko bacara ikan joai ya tentu mularai salah surangai. Tanang-tanang asnal dua Banda 10 aku lagunya laba tahun carai julu buat saja ayat teraso yuho tolonglah si made magawai di mana dua sama lagu ko dape umpan sesuai ko magawai carai jelumui nawa ayu oi ata Unisari Murni kelok 9 Cik Yoni. Unisari Murni beliau merantau di Lampung. Mas Sabarena Sati saya malam himbauan dari Mak Sabarena Sati gitu. Baru sanak Mak Sabarena Sati kita kama nyambut hutri. Basamo mangkok menjadi. Basamo kita maisi ketidiang semalam suntuak baadu sana ambo. Tolong jo bicara. Itulah himbauan dari orang tua kita selaku tukang irik ketidiang yang berada di Kuala Lumpur Malaysia. Tapeknya di tepi Sungai Gombak. Mantap SDCT. Bantu komen-komen di sana untuk penyelenggaraan bagurau dalam rangka penyambutan HUT RI tanggal 7 Agustus tibonya. Ini Wati Sila Uni minta lagu minyak habis sambar dak lama. Itu lagu pop nana. Udah Frizal Jali saya malam udah Jali. Selamat bagabuang udah Deyong Koto sehat-sehat taruh di rantau dah Pak Zulfami suami kamang sayo. Udah Deyong Koto assalamualaikum waalaikumsalam. Udah Deyong Koto nak berada di Kuala Lumpur Malaysia.
Udah Putra Perdana, selamat malam. Mak Darwin Sekumbang, udah Arista, udah Afrizal Jali, Yuhenry NTT hadir. Selamat malam. Nagari Taruang-Taruang. Mak Freddy, waalaikumsalam. Deong Koto. Tu lagu jambatan layang namoe nah Sari Murni hata. Kilo 9 ko ya. Udah Amri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga acaranya berjalan dengan lancar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Bunga Aisyah, selamat malam. Pak Wirdi, Pak Weri, mau kasih Uni lagu. Lagi Uni bacaan permintaan lagu yuk. Uni Sari Murni, Namrado di Lampung. Selamat malam. Pak Weri, supir Marajo Lenggang. Pak Weri, selamat malam. Udah Arista setuju bana Bu ya. Tolong komen dusana kita. Pak Darmansa Jambi hadir. Selamat malam Jambi. Selamat malam Putra Bunian Group. Atau bintang kita baru 375. Udah. Ajo Kume selamat malam Jo. Selamat Bagabuang samalam kini. Selamat malam dusana kita nela hadir nela tibo. Abaanyo imbuan dari Mak Sati kita tu. Ba'a kita kabagurau semalam suntuak dalam rangka peringatan Nutri. Mohon di komen di bawahnya. Buliah kami bacaan beko kita cari ketemu fakat. Nah, ba'a rancaknya, ba'a teknik pelaksanaannya. Atuh. Bu Emma Sari Lema, selamat malam. Mak Darwin Sekumbang. Ayo, mungkin boleh ulah sinyal awak kemana? Adoleh. Atau, baru sana. Mohon di komen. Dingin. Mohon di komen. Ya, bantu share. Akulah masalah ya. Iya. Atau syaratnya namanya 375 baru bintang kita di layar monitor. Bantu share. Balik di sana. Manjalang subur. Indah Manjalang apa namanya kau? Tukang Manjalang tukang kita minum. Sadang minum. Rokok sebatang. Bantu share ada sana. Udah Putra Perdana, Uni Sari Murni, Pak Samsu, Guru semalam suntuk ko. Cari tu enggak Guru. Penyambutan Nahutri ko. Atau Bana tu mak sabarek nasati kalau kita sepakai baban barek jadi ringan dek sayo di nambah samo tu kece mak Freddy kita. Udah Anwar Siregar, assalamualaikum Bu ya. Bara banyak grup Saluang Koyo, grup SDCT yang ambo suko. Ambo doakan SDCT ko jangan sampai mati supaya jalan sataruhnya amin. Udah Anwar Siregar, untuk ada jangan mati kami saksikan taruh pabilo kami siaran. Apabila ada video-video kami, ada tentang kami, bantu sebarluaskan, insyaallah kami hidup selalu. Jaya kami selalu. Atu lagi tarik. Atu hanya puta-puta Untuk jawab kata dari maksa barek nasatianyo satu. Ado katidiang kita isi dulu. Kalau pitila ado apa saja bisa kita lakukan. Sekian dari Magawai. Itu. Itu naninti warna. Pak Wirdi, selamat malam. Boleh Mas Ariema, Ca Acem, boleh request cek lagu ni boleh. Bantu bagi-bagikan cek dulu di sana. Baca jadinya. Bantu share dulu. Tuh, bantu bagi-bagikan. Ya, baca ya. Mood. Kok lari cerah. Enggak orang ini seperti itu. Ini nyaman rame. Puluh. Ada.
It Fitrianto teratak banca hadir barambun malam kak. Mari muagam selamat malam Bu Masari Lema. Tanang siap diserni atau ini Sari Murni serserni. Bang Madi Suta Mentari Assalamualaikum sanak sepaguruan kesadonyo telambe hadir malam koyop. Pak Madi lambe lego le kemanang telambe tibu asak datang. Dima tampeknya ni diselimpek atau ada dibantu jawab dekat Sultan. Udah putra kelana selamai bagurau yop kama sajo mai lailang bunga esah. Kok Bulia meminta lagu naian lagu Nansi Jombang. Si Jombang cek itu Siti Aisyah bunga Aisyah. Udah Rista puta-puta kameranya Bu ya. Iyo pengaruh sinyal mungkin ada. Sinyal mungkin tuh. Iyo, gak sarik sinyal pilih ndak matinya doh siaran awak kok. Iya, atau apa putar lah lihat pak. Saksikan saya taruh dulu dah. Semoga SDCT tetap eksis. Basi PT yang saya kamera, sinyal nak kat stand. Pulai Lubuk Basuang lagukan ini untuk kami di Pekanbaru. Mudi Caniago, Pulai Lubuk Basuang. Cacem Medan hadir. Para seni duit Cia Malay, yop. Udah Putra Perdana Farisal Chan Solo hadir. Atunya antu ser-ser Dusana Ambo dilapik guru SDCT kita undang cawe je kasutai Wirda supaya tagak layang SDCT Dusana Ambo kan alah jaleh basuh SDCT ndak bersponsor kita nama samo nama nyokong atau timbuan agak dingin tekong Mas Sati agak dingin tekong semalam ko bakalai ha Pak udah Putra Perdana Pak Zulfami Soimi Kamang Sayo atua timbon iya atua gitu ih Hilang tibuk lah. Tuan dan ayu wajahnya lainana bagus rasa malam kodangan dendam daerah banyak penguasa minta lagu kolapekan nanti nantara lagu si Jobang ko namoyo Tuan dan ayu wajahnya lain bahu rasa malam buang joden dah duduk alasana tanah dangakan dendang samalamku wenankan duana bela jamewera banyana bela bimbang konda salasai dodi kampakaran tahu jauh bela kita di sinaniai disampaikan lanangkan dua ayu janyo
suaranya. Badan lain. Mohon monitor audio awak dusana kesadolanya di Pak Madi Sultan Mentari dah terangah dah keluar suara. Cek balik suaranya, minta lagu Cik Bujang Merandu. Pada sana kita lain, terutama yang berada di Kuala Lumpur Malaysia, Mak Sati Mari Muagam. Di Pak Madi kita nak keluar suara. Di Banten lah bersih. Lah bersih ya. Mak Sati bari Kuala Lumpur Mak Sati. Bawah bari Jakarta bawah. Memari Muagam bari Malaysia tu dia Bang Madi Istamantari dah bersih keluarnya nak terangah suara. Alo kalah dan salah. Untuk bagurau semalam suntuk sekali bisuak kok ba'a kacaronyo wajib hukumnya maundang Eka Sutai Soncawa Wirda soal tukang saluang kita tanya sama Alga kalau le sanggup Alga surang tak perlu kita tambah. Ande. Alhamdulillah Alga petang lalapeh perdana surang basaluang. Rancak mana suaranya aja. Rancak mana lah ya. Lagu Cencang Kambiang bersih di DKI Bu Ilai terang alai terangan. Batu di sawah liat beresih. Sawah liat beresih. Di Mak Sati batu Deyang kota semalam bintang itu 375 baru. Rancaknya Bu ya, alhamdulillah. Yagi dulu ke Sri Lanka, mudah-mudahan dengan hadirnya lagu Sri Lanka ko langko lo beko malam kini le ketitiang berisi bintang panuah. Itulah SDCT tetap mengudara. Pancaran nanya kubutan juang pabelo jalan kubang putih basipa jalan kapiladang bapasan dene kadang kanduang kan siria cara jota pakok tagamang ondela nakan duangai oila kata gamang nakan duangai di malanyo kini olalai kini bermain semalam apa Faisal alah jeleh ya rancak mana DKI rancak na urah di kubang putih tagak di lereng pandakian kona tahu jolama siria sapana jadi dibuangkan dibuangkan tolong abanakan Mak Sati di manyo kini olalai kini bermain lama sapa dirang canduang disabi anak koto baru hari nana sadap tengah hari saja baca rejona kanduang taraga ajo galu-galu juang piang sajo disudai onde lama Sati den di malanyo kini nak kanduang tolola banagan olalai di manyo kini Kakanda kasih dia langkon Sati bana samalamko Mak Sati bana samalamko tamu juga ko elo bacarai panjang kejadiannya tolonglah sampaikan ondela ko sampaikan Mak Sati di manyo kini olalai di mabamain Rami balanya panyalayan Rami manjalan tangari taraga kadi pangakan jawabana kini Mak Sati onde Mak Sati den tolonglah banakan taraga kadi lapangakan di Malaysia Mak Sati kini Bukit Tinggi Bapak Sate menurun ke pasar baru hari nan sadang pajal cincin perak basah puame bau katu kamela dolu padonyo basalah kemudian tolonglah banagan Mak Sati di malanyo kini olalai kini bermain
lalamu basiginyang ela basiginyang sansela badan den nangkan dua di malanyo kini olalai kini bamain Ata Insyaallah gak bisa keceknya magawai. Iya. Ado F Naldo, salam dari Lubuk Sakat Timur. Jangan Bu. Janleh. Di sana ambo di perantau negara jiran tetangga Kuala Lumpur Malaysia tunyo nomor ketidiang lapiak gurau. Lambui tarikh mak sati itu Bu ya. Ya. Di lambui an mak sati beko ndak lo balu iri ketidiang le. Bakal le. Kamale. Goto gadang karimbo. Deh apa dengko goto gadang karimbo sih. Tuh bantu share balik. Koto gadang paikarimu oi karimu Opak Samsu bakana lagu lagu rusua kami nyanyi baju kami mandendangan raso disai desa bilu raso putui rangkaian hati mande tabang yang biru tasiratan apaku mande tabar yang dipusaro mande
kita nanu sabasali mola kita sairi yang apai nana minta joati lita nasa mokito tahan indah nasa mokito cari oi bai boy boden cago ayat jarang bare Dempalu anak dentang isi oi barakala mokabanako iyo payas agalo indah badan josi akababiri handeh lurus dijauh dari cewek pulut dia gih dulu balik ke nagari Balik. ayo sesuai urutannya dia gih dulu suayan maik keturun permintaan deyong foto oh suayan maik keturun deyong foto Nyirato bayi ibo ibo bayi ibo ibo inakan wangai jasomande tamale balun umande kini madela hati ado alati ado enakan duai dia gelagu kasuaya
deyong koto barusu aku lagunya lagunya atuanai lalu lana indah makan deana oi naden pandang joa iya mato joa iya mato ya kandung urang canduang di mabalai den kowe deyong koto kowe di bali balai opatima di lia kayu kowe nanono urang kampung di maman deden orang kampung oi ladeni mau indah di rumah janjara pintu sulit malupakannya hodeyong koto naya janjang darah atas siro mandei damai imbau sajak mande alatiadoy odeong kotoi janjang raba pintu basao habu ditungku deh naratoi malam kini bagurau saluang odeong koto laira mirang antau datang nambah gurau sama malam nangko sajak saindak mandekan duang hotuanai lajarang banaba dan pulang sabab nan kontan hati atunya nang atul suayan maik keturun permintaan udah deyong foto
Nambarado di Kuala Lumpur, Malaysia. Kamari putar lengkok baliang-baliang. Diagiah dulu ke alang babega, permintaan mak pulut. Talatasi dia dalam caranya, Dia dalam jaran dia kuale nanjo panghulu, nanjo panghulu. Udahlah yurang kayo, udahlah nyato yurang kayo, denailah nyato urang dah mampu, urang dah mampu. Oinan bakanda kalagu iko, oinan bakanda kalagu iko diang sejuo, oinan badendang, oinan badendang. Lupo de udah salamonanko, lupo de udah salamonanko, bangkalai dia naden nai timbang, naden nai timbang. Dian suan suainan badendang, dian suan suainan badendang, bagurau gitu samalam nanko, samalam nanko. Oila biaranca batarui tarang, oila biaranca batarui tarang, pado manijua da tau juo, tau juo. Kalagu iko nantakana, kalagu iko nantakana, mak pulut bana samalam ko, alang
Diage dulu para sen duit permintaan udah putra perdana. Baku indak dapet awak mengirim bintang ya malai. Batu Pak Madi Sultan Mentari. Apa kecilnya itu kadang jaringan mah Pak. Kadang jaringan bituju nah. Kadang jaringan dak tu pulsa. Jaringan acok dak. Ah ya. Diage dulu ke para sen duit. Kuah lagu perasaan itu untuk udah putra perdana. Tidak boleh menangis lelah. Biarlah kami onak padendang baru meminta nyanyi.
apa pula hoi babana dei babana hoi denjo walang de Bapa so paso
Pasar Manto Tanjung, sehat-sehat segeh tarida. Dari Bonjo pada Jono, dari Bonjo lu buat sikap yang bawa teh tangan taronyo wasera urang tangga pakan dajon kinedi. Arisanjo Kamaloy Arisanjo ti dua tabar yang tabayang laku parangainyo de ujak batu malalokkan dajon kinedi. Hari Jumat kami balayo tanam walai padang panjang. Oi ko galak lai basaku menagi entah gua pakan baba ada ulunya kini menjadi pakan kami. Ubek panawa ada ulunya kini menjadi ratu tani. Pipi pawi kadai pipi pawi tabang kapawi tabangnya sayo lapakan tabangnya pakai juo konakan laba timbang pada laba timbang bumi jolangi latair yang negari maka sayang kadajon baiko yuoda. Latakan nama soda olu jatuh badara ya ya mato sungguh adilai awalum batamu di dalam batin silau yuoda otedawi Arinan lambok-lambok malam lagu rusuhan ini intayo Atunya
Ya, lambok-lambok tukang saluang. Itu lagu lambok malam, tapi untuk hari Kamis besok. Ya. Udah Sarmanto Tanjung, saya malam udah sehat sekretari, terima kasih 50 bintang lain Mak Freddy, jumlah bintang kita nampak Lai 1.200. 1125 alhamdulillah. Pak Zulfami Soimi kamang sayo sam-sam tarui bu ya sampean pana kagunjainya yo. Sansai badan denyo bu ya yo. Pak Hafizon Muhammad Nur selamat malam Pak Hafizon. Atua agak dingin tekong bagurau semalam suntuk peringatan 17 Agustus. Kita tunggu sampai hari Kamis besok. Ya, agak lambok ya. Mak Darwin Sekumbang. Aku nyah suak. Laba dendang aai jo cigu malai lagu rusuh pantun maibo. Kok dusana masa bareng sati tanya nama guru semalam suntuk. Tentu kita bersama-sama jo bicaro. Katidiang lah barisi. Katidiang lah barisi baru kita cari harinya kan mantun bana ceritonyo magawai perantau Palu. Atua. Uni agi lagu cik lu. Bakola takalok wak lai. Kelok 9 lagu ni kok. Apa lagu kelok 9 untuk Unisari Murni yang sedang laris-laris kini tuh. Udah Amseniago Yudi martabak Mesir Kubang, salam dari anak rantau dahayo. Karis manis lah martabak Kubang kok, martabak Mesir kok. Luruilah jalan kapayo kumbu abaranti tantang kelo 9 onde baranti tantang kelo 9 di malati indah karusuh sadaba sayang ngobajang sadaba sayang nyobajang lapenan dari kelo 9 anda manjalang wai lubu abangku anda manjalang lubu abangku oi nan lapatui bakato anda ngacoi ko wana melalaku ngacoi ko wana melalaku oi nang ko jadi kakelo 9 kini laranca kokelo nyoba jambatan alaya saja seri ala den dino den manu angan lakasan sayu wo sama
Malere yang letapi yang malere yang demak malere yang tabi bakela maler yang tabi yang bakela den sangko langinan lah teleng maoi karonyo awan dan mangga juju kironyo awan dan mangga juju jani hayenyo sungai tanang minuman anak bukit tinggi Tuan kanduang tadanga sanang bola tompang badan kami jarang-jarang tugakan jagu amang boleh nak tanpa puyuh balari boleh nak tanpa puyuh balari kadang-kadang den jalan kampung maoi baitu sayang nyokan nagari baitu sayang nyokan Oi bagura samalam nangko SDCT samalam kini tasai jantuang denaniko rasoka balik kanagari Sari murni nambe managi lalai batana tanah ngoe samalamko batana tanah desa malamko dialah pitinanyo abidaoi asale bagurau lewai udaro asa bagurau lewai udaro Atah diagih lubuk antaran dama Makasih Dayang Koto. Jani hai antara nama di jorong abirugo mandi batim bodi tapian
de awak lain antakana wa panjang badan latuo anak kandung kok malengan lubuak ditimpa hujan gadang lama limpai di lubuak tamperan kampua mandi pandai pandai anak awak nak jani sua anak tagama hidup kami taklah mulai lasana hati orang kampung lapan walu buat tampe mandi kota belapan pulau pacik pitar wadenak kandu oi kok mangabe elo jo budi kok jo tali kaputiyu oi lama maca candonyo ria tapanan dari lamuko muko oi muko muko lamar satiai oi biarlah indah bapiti banyak oi acan hati acata ibo pazupami kamasayo mama cari adimu aro laba guluang ombak katapi ombak katapi lanang kanduai oi nambiala kota kakayo sainggo cukui ala jadi oi ala jadi komagawai oi
tanang-tanang tanang meninjau ampenyo sampai ke Tanjung Sani, ampenyo sampai ke Tanjung Sani. Oi kosantano dun sana silau, oi anak dagang bayi bohati, bayi bohati leka sadonyo, meninjau indah orang namukan, oi ampe banyak kelonyo, banyak kelonyo leko tuano, kolai bana dun sana kontan, oi nanu badenai pulo, badenai pulo layun tangyo, rancarananyo lay sungai Batang, oi batu ajuang mendaki tabing, oi batu ajuang mendaki tabing, sadang dun sana indahnya sayang, kunolah urang nan baku liling, kunolah urang nan baku liling. Oi nan siala nan punya ladang, oi nan punya ladang, anto sasama magawai oi kobana, anto sasama magawai kobana. Oi nalamalang, oi untong dan malang, untong dan malang, oi tahun kini nak kontan oi saribana, oi tahun kini di onde saribana. Jiko denaso magawai ai kababi dua, ondel kababi dua magawai indak denilia magawai ai kakuantan, indak denilia magawai ai kakuantan. Oh jiko denaso ondel kamama bua, ai kamama bua indak denamua onde da bapandangan, oi indak denamua onde da oi bapandangan. Oi nama maca, oi ria di tangan, ria di tangan, ampenyo sampai nang kanduang oi katapian, oh ampenyo sampai magawai dena katapian. Hati jomato magawai oi nambaula, ayla nambaula, sansaro badan magawai ai manangguangan, oh sansaro badan nang kanduang oi manangguangan. Rami pasanyo kota Palu, rami di sana masa barena satila dibawa kita je bicara di mak kita mulai cerita gurau semalam suntua di Magawai. Tolong je bicara nak kami simak di negeri jiran tetangga Kuala Lumpur Malaysia. Kecek Magawai cari toko siap
carito kita ko siapkan dulu dananya maksa barek nasati. Kalau dana lah siap, apapun bisa kita perbuat. Baik itu bana aja lehnya maksa barek nasati. Terima kasih banyak mamak kami tukang anjuang layang-layang di Lapiak Gurau SDCT. Sairiang jo tukang irik ketidiang di Lapiak Gurau SDCT. Jadi dun sanak masa barek nasati iyo basamo kitu isi ketidiang kan mantunduh ceritonyo. Dun sanak pancinto Lapiak Gurau SDCT. Jadi dun sanak kasadualahnya kita bisa beko berinteraksi di luar live ko. Itu boleh japri messenger boleh juga untuk kesuksesan gurau kita dalam rangka persiapan penyambutan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Jadi kita tunggu komentar-komentar dun sana sambil kita tunggu dana-dananya ke nomor ketidiang yang selalu diri de mak sati. Dun sana SDCT uku aja jangko latas suwa ketujuh lah nama misahkan kita. Karena besok pagi kita ke sawah pulau 2 jam kami lah mengawani di sana diagih dulu ke jalu.